Kardom donmarlitum, Longkis Adventure pen nanglitum do-an aphan sitame kardom nangpajir-iklo. Pini hedi donmarlitum nanglitum aphan hedi mesen a-content si nangvanpilo, mate pini hedi phurkimo aputhak si nanglitum aphan nangvanpilo. Lasi nanglitum hedi kecheng pen kejut an nang-iktha. Lapen ke isi alam nangkethanji kangtung abang ke hedi donmarlitum, laso alam arjan mate laso video abang hedi nelitum non het le ke-en kali, lake ha 2017 aningkan si neli jirpo Ongsar Sarkiri pen hedi nelitum kejui dam. Adim lake Bichikri. La Bichikri kedo ke hedi donmarlitum lake Amtereng pen lapu Longilo bui kedam atovar anlo. Lam ke hala dam side pen par chot lote hedi dam chot lote lapu hala Pinpo arong hedi Chinthong a-Pinpo arong athak amat lo adim kedo ke, hadak arong amat non ta dolang Bichikri hedi donmarlitum. Lasi nanglitum sitame hedi jongsi apor mesen apor long putang hedi nanglitum ta jui dam-iktha. Aphurkimo do lake adim te hedi Inglong angsong along si hedi hadak si kene la alangbi kedo donmarlitum, alanglitum ta hedi kedam ahut abang iduk dukpik, laso ahut abang ke tovar dam memelang mati di. Kene adim ta kiri dam kiri dam si kelong dam nelitum. Lasi hadak nelitum ajahak amonit aphan chetong damlo inut banghini an, lasi alangtum laso aphurkimo abang tangthan-iklo, laso aphurkimo abang ilitum langpon-ik nangnon. Laso aphrang hedi donmarlitum, neli nangtum nangthan-ikji abang ke hedi, adim abang ke ahok lo lake ilitum phurkimo angthek do binong lo. Athema ilitum kachinghon dak Guwahati University along hedi Anthropology Department along hadak ilitum kachinghon Professor Doctor kene Robinson Senar hedi, alang abang PhD aputhak hedi hadak si alang research keklem. Lasi alang research keklem ahut hadak hedi penang angthek kelongpon do hadak hedi phule haihui hedi hadak abeng achet haihui hedi hadak longdamlo. Kene keduk keduk pen longdamlo, lasi laso aputhak abang ke non het pen kalilo tangho lake penang an years mate nangli pudamnon 2000, 3000 years aphrang pen apot langtho. Areng alok atum ke Neolithic Age pu hedi isi apor do hedi, halaso hako ahut hedi halaso ahut apor sita kedo dam kelongdam. Lasi nangtum laso video abang hedi lang-iktha lapen ke mo langtangdetlo putang hedi donmarlitum nangtum Karbi Anglong aputhak ta ilitum penang kachini nangji lapen Karbi Anglong asor atum aphan ta pachini nang. Lasi ilitum amethang aphurkimo pachini nang. Lasi un-an ke share-iktha donmarlitum. Non nangkethanji atomo pen-iklo donmarlitum, ilitum Karbi atum ke hedi lala chainong ok chunok pu phurkimo mate akertang do pu keplang ke hedi laso atomo along pen-iklo donmarlitum. Lasi hedi donmarlitum nanglitum kecheng pen ha kejut an lang-ik pame tha dei donmarlitum ho, lapen ke atomo ta jutdun pame. Hei, Bichikri Rongkim pu. Lasi nelitum ke ahok te than ke ha, laso Bichikri ke dak le do li. Tirkim si do. Tirkim lo, lasi Tirkim recho along chainong vi dundun koklo. Mane chainong vi dundun koklo, te si chainong recho hem chainong chovidun bom, chovidun bomlo. Chainong chovidun bom, chovidun bomlo. Chainong pen jangreso abang heri tan lo. Chainong aphan ke thupo. Sonjat lo. Ke jangreso abang ke la sonjat lo. Si ha mang thang lo. Amang abang jangreso pen chainong abang chingvailo. Ajo jirlo angbong. Niphan penap ke joni den banang thupo. Sonjat lo dei. Lasi nephan nangthupo penap ke nephan ini den nangthupo apot. Ne ke nangchovi anivang ne si chovi apot recho ne ke army nai. Pura nang ke army ne army nang-otdun ding oi pu amat ha Tirkim recho along va chainong aphan kethu. Pot thupo lo amat lasi jangreso abang ke army nai pu mut ane army nang-otdun dong oi pu amat army ot het amat ha Tirkim mala pen nangyar phit lo. Lasi Tirkim mala pen nangyar phit lo. Dak Bichikri arong. Lasi ne ke army nai amat jangreso aphan nangyar lin chorlo, chainong nangyar chorlo. Lasi anke dak abang ke bitu ingthan abang ke nangpebon, nangpebon na. Teke bongkroi hung nai dei, jangreso pulo, teke bongkroi aphan ke phlung lo, bitu ingthan ke chainong aphan cholo. La bitu ingthan ke ko-an ke bon ke abang ke lake jangreso ta hung hedan lo. Si ajo arni nangpleng lo, ha ajo arni nangchok an ke jangreso abang ta meyang tung lo. Amang himan lo meyang phi hedi. Laso bitu ingthan abang ke monit mandet lo je chingki klung son son mang man lo ta. Jangre ke isi atokchin do, tokchin la jangreso ke somlok, chainong avi tokchin, laso tokchin man ma sanjok un abang lahelo Sarthe pu tang ho. Anke la ja, aduk ave la bitu ingthan. Monit keman atum anke laso tokchin ke lorso ledat lo. Masi jangreso abang. To, te ne, pai odom lang, lo jangreso abang ke sarjoklo. Te lasi Sarthe. Si jangreso, si dak ke chainong along kim, tirkim mala ke ma. Lahelo keplang ke silam lo. Oh. Choro parla. Choro parla. Laso vlog abang abangke, lapu-an ik cholo don marli atum. Lasi kelang apot choro parpiklo. Lasi hedi don marli atum nanglitum laso vlog kelang apot choro parpiklo. Lasi tini ne pin hedi un-an share ik tha, jat ik tha, pachethang ik tha. Lapu-an chotlo don marli atum, dumi thakme, kardom.